Nomati constituency ke parlo Donghap polling station Loksu Tokbiarong Bijen Ronghang Hem Thikubalong. APHLC Booth Committee ke Singamai KP Dupona Berta Nangli. Booth Committee ke Singamai long Nomati constituency APHLC Committee amai Phu Dhon Singh Timung pen Katsari Ponamai long. Kongchun bang Prabhat Phangcho pensi Aluhi Kapachnia por Endo. Booth Committee ke Singamai long non Nangkileji. MP Kilika Parman, APHLC Asong Pen Karjabdun Tip Tekji Aphan, Melong, Chetan Chimongpo. Booth Committee Ame Phu Kimi Lokhiram Ingtila Pen, Kongchun Bang Gotom Hansi Atumaphan, Arpu Pekponsi. Alang Nitumalong Kado Kawi Bang Koisusi Arpu Kimi Pekpon. Booth Committee ke Singamai long APHLC Central Committee a Kongchun Bang, Sarkiri Rongphar, Suren Kram Sapen Chenglok, Ongdung, APHLC Asong Aphan Kaching Honara Datum Chitong Dunsi. Ing Samjin Pen Mei Pechunpon. Constituency long, eknong Donghap, yes dak Lokso rong long, itum dak PHLC, nomati constituency hoi kan dak ini dak PS committee ka parja pona mai tum padokono, theke damtang MP MLA dapat MC election prang tami tum dak PS board committee abela, setami dak rada tum bang, PHLC phan ning ka chet hela pen PHLC phana ka ching hon pen apot, ongdung abot dak PHLC phan pilo, bapen ke ongdung abot misen pen itum long pon la dak, itum record long lo, lasi nona bang ke la dak kedam tangason kali dalo nona bang ke kedam tangason anso si rada tum bang nonang bar lo nona bang ke dak PHLC board committee PS board committee bang non pini par japon lo, bapen none prang ke bang jilang ke claim nang je son an, movement ke deng ponan ji lapen ke kaprek awareness program an stame dak PS board committee tum bang claim pon po lapen nomati constituency non prang ke bang jilang MP election tapen ganon MLA election MEC election ana bangke nomati constituency bangke APHLC pen sini tum cepahe ponye phani tum por ipon po abot ongdong men ke palongi phani tum klem pon po mai pho men than pon ma board committee mai pho pini ke seng po Lokhiram inti la daga president no kan secretary bangke secretary ko mamonte gotom hanse la secretary lo da eknong Donghap PS bangke Sri Mongol alama puthak korbangge non social media long penceng lo karbing long lo non umprove lo ira theglong lo kape non ke theglongan stame organization tumang bong sinon bangge kache jong seroi saide non bangge kaso kache jong seroi alam thia bangge kedam tang karbing long CM tuliram rong hanga bang media tumang no kaningjia bangke lapo hello jahala Sri Mongol akulat ingkir nangji Nisan je na phan kopene dokumen sana ing phan lap nangji lapen kulat ing hap nangji po atum kachuningri atum bang sin nona bang ako ing putu nangji pula so order pena masih siam tuliram hang bang alam karju pena masih hala Sri Mongol kulat han pang kuda pola la sin nona charju me alam bang la hello siam tuliram rong hang la ana chakong kabilo mante je hala komani inut bahini organization tum kachuningri ateng sin nona bang ke karju thu nona bang ke hala itum karbiang longa rad atum ni tum la 6 schedule teng pen paragraph 2 sub paragraph 7 teng pen waterly selam nangji dak inglong aso tum aphan reng dok reng ni ji aphan pu Guwahati High Court pen angka pa hai tang apoda bangke claim to thesi non hala inut bahini tum kachuning ri alam sinon bangke CM tuliram rong hang non main karju thu la lo pulo tang te la bangke CM tuliram rong hang ke lage one of the most the weakest de mana acha kong ke kom nai CM lo karbing long history yang bang bangke lang dam lo pulo tang te ngapen ke la soteng pulo tang de tum non prangi bang jalan ke ni che the phai melu komane nut bahini ake che tum organization claim bong po jeni tum han nong le pota pini nang pinang ji ni tum han ta seat reservation nang pinai pure pidat po mante la solam nang le rok la lam nang ke la si la hai apu tha ke la ke organization ke che jong rai nang alam ka la an alam ke the ka lilo nona bang ke la CM tuliram rong hang ame thanga chak kong ka che pa bob mate $60 kong che pa bob la dak si che pak lang dak